Ndifuna ukwazi guys, xa ubhaqe umntu wakho ejula umbambe straight nalo mntu ngelo xesha, kubani lofuneka umlwisile? Uye ulwise lo kujolwa naye okanye ulwisa lo wena ujula naye? Ndandihlala ndisithi ke mna ndingaze ndibalwise bobabini uba ujula nomntu endimaziyo and umntu lowo eyazi uba lo mntu ngumntu wam. Nditsho ndithi ayiyapho ungaqhawuka unobathana. Kodwa ndiye ndarealayiza apha ekuhambeni kwexesha uba akunyanzelekanga, nditsho noba ngumntu omaziyo. Iye isisigqibo sabantu ababini abadizevanayo, abakholelwa kule nto wena ungakholelwa kuyo. So wena awungeni ndawo, awulwisi mntu. You just have to know uba wena funeka uphume apho, akunyanzelekanga ube lapho. Ngoba ubalwise. I mean apha ekukhuleni kwethu ndiyakhumbula sisekoma-high school, xa ufumene umntu wakho ejola sasibakhethisa, khetha. Uphinde futhi uve kuthiwa abantu khange balahlane. Ngoba kaloku lo otshithelwa ngaye ungene esazi uba ukhona. So noba ezolahlwa ukhona, uzayamkela loo nto leyo. Phinde futhi bayithethe sebebona uba kaloku ubuyazi bukhona lo mntu nje. So andisiboni isidingo sakho sokuba mawuthi uqumbe ube yile nto yiyo. Uyayibona loo nto leyo? Ubone mani, ukubone xa ubukele uyajola nayi nabo bani, uqonda uba abantu bayalwa, utshithaza obani. Uqonda uba umntu caba uzodalwe aphume ilihlo ngenxa yomntu ozenzele ii-decisions zakhe yena yoba uyafuna uyojola naloo mntu lowo. Mna ndikhumbula komnye unyaka ndiphangela, i-boyfriend ingaphangeli. Ndagqitha ngenye imini eme nentombi endiyaziyo eKasilam, enaye phaa ekonenzana, bemamela ingoma ethi, why do you come here if you know I got troubles in love? You make me lie when I don't want to. Loo ngoma leyo ndiye ndayixakela iminyaka. For what? Ndafike ndagqitha ndabulisa, ndibulisela nje uba mababone uba ndiyababona. Ndathi molweni ndagqitha. Kutheni le nto funeka ulwe? Isigqibo sabantu ababini abayifunayo bona le nto abayifunayo ngoku baziyo uba ukhona. Ulwelani. Sanulwa mani, sanulwa. Qha mhlawumbi okanye uvele uve ubaxelele uba hayi akho ngxaki bethuni, ezi zinto zizinto ezikhoyo, masiqhubeni sobathathu.